Bak 3 tabakamız var. 3 katımız var. Bir burun bölgesi. 2 damak bölgesi. Yumuşak damak. Küçük dil bademciklerin olduğu yer. 3 dil kökü. Yani buradan nefes borusunun girişine kadar olan bu bölge bizim horlama ve uyku apnesinin fizyopatolojisini açıklıyor. Kulak burun boğaz açısından. Eğer hastanın nörolojik bir sıkıntısı yoksa, psikiyatrik bir sıkıntısı yoksa, başka ilaçlar kullanmıyorsa, tiroid fonksiyonları ise biz şimdi her şey sağlıklı bu bölgelere iniyoruz. Ben sizi muayene ettiğimde ne gördüm? Daha önce deviyasyon ameliyatı olmuşsunuz. O ameliyat gayet başarılı. Bu ameliyatı tekrar etmenin bir anlamı yok ama burnunuzun geçirmiş olduğunuz ameliyatlardan dolayı buruncu düştüğü için ister istemez dönemik yapı biraz bozulmuş. Yani siz de zaten şöyle yapsanız nefes almanız düzeliyor. Değişiyor. Değişiyor. Buna bir müdahale yapmamız, ister ameliyat yapalım, ister radyofrekans yapalım.